Croeso ato ni ganolfan gneifio meirion ar gyfer yr rownd derfynol gyntaf yma yn y sioe fawr 2025 ac mae o ar gyfer y Trin Gwlân i Dechreuwyr a rhai sydd wedi bod ddigon llwyddiannus i ddod trwodd i'r cymal terfynol yma ydy Sarah Griffiths ar bwrdd 1 yn y canol wedyn Gwlân Jones ar 2 ac ar 3 mae Maggie Lewis. Felly dyna chi'r merched sydd yn cystadlu i fod yn bencampwyr yr adran Dechreuwyr yma'n hyn yn y sioe fawr. Y cneifwyr i gyd allan ar ei defed rwan. Mae'r bob un o'r merched yma'n gyfrifol am 2 gneifiwr ac gallu cadw un llygad arnyn nhw tra bod nhw hefyd yn clymu y cnyddiau yma sydd ar y byrau o'i blaenau nhw. Felly y cni cyntaf yna yn daclus iawn yma yna gan Sarah Griffiths. Wedyn yn y canol, da ni'n cael golwg ar Gwlân Jones o Dinas Mawddwy a Maggie Lewis o Nant yr Ast yma yn nes at y camera. Eitha rwan yn cywasgu'r cnina a'i diaflio allan yn daclus dros ben a glaniad da yma. Mae lawer iawn o wlân yn y cni yna. Mae y cnyddiau yma'n amrywio yn sylweddol ac o ran pwysau da ni'n gwerthu'r gwlân a mae dwi'n meddwl pwysau cyfartalog cni rhywle rhywbeth 2 kilogram a hanner falle tair efo'r ambell i ddafad fawr. Felly mae'r pwysau yn holl bwysig. Da ni eisiau cadw gwerth y gwlân gymaint a sy'n bosib. Felly mae eisiau tynnu'n rhyw fawr oddi arno fo achos mae'n cael cosbi am anfon baw wrth gwrs draw i wneud unrhyw beth o'r cnyddi yma, boed o yn ddillad, boed o'n garpedi neu beth bynnag. Felly rwan ta, lle da ni arni'n edrych i lawr yr hes y fan yn y canol, da ni'n gweld clymu gan Gwlân Jones y fan hyn. Da iawn, a mae hi wan yn brysio. Mae dipyn bach mwy o bwysau ar y merched yma wan wrth gwrs gan mae'r cymal terfynol ydy hwn. Tafliad y fan hyn rwan gan Sarah Griffiths. O, dyna chi gni neis. Hwna'n gni tin, taclus, ond yn hyblyg iawn, yn hawdd i drin. Yn y pen arall wedyn, dyma olwg ar un Maggie Lewis, yr ochrau mynd i mewn ganddi hi. Gwlân y bol yn y canol fanna, ac yn y canol wedyn hefyd mae Gwlân Jones wedi taflu'n daclus dros ben. Golwg sydyn ar y gwlân yna, ac mewn â fo at ei gilydd i wneud cwlwm tin, ac wedyn bydd o'n mynd i'r baclotha. Hwna di mynd i'r bocs gan Maggie Lewis yn y ben draw na. Clirio'r llwyfan fydd y dasg nesaf rwan, a mae un cni ar ôl ganddi hi. Hwnnw rwan yn cael ei gywasgu. Yr un peth yn wir yn fan hyn, y pen yma gan Sarah Griffiths, ond Maggie Lewis sydd yn bwrw ymlaen gyntaf fan hyn rwan i'r cni diwetha. Ydy hi wedi clirio digon ar y llwyfan at ei hôl iddi newid i'n gorfod dychwelyd i hwnna eto. Dawn i weld sut mae'n meddwl hi'n gweithio fan hyn. Ydy hi ddigon taclus a threfnus i allu clirio popeth mewn pryd. Ydy siwr braidd i chi? Mae hi wedi cyflymu o'r rownd gynderfynol yn sicr. A na fo, mae gadael i'r gwynt yn neud i rwywant o'r gwaith yma'n hyn rwan efo'r brwsys gwlân ma'n i gyd yn dod ar y llwyfan na. Da iawn. Na fo, da ni rwan yn rhoi clec i'r bwrdd. Mae unrhyw beth wedyn, y cryndod y bwrdd yn golygu bod y gwlân yn cwmpo trwy yr hostiau yn y bwrdd na lawr i'r llawr lle maen nhw'n gallu mynd ati i'w drin o wedyn. Casglu o'i gyd at ei gilydd rwan. Mae'r defed ma'n mewn cyflwr da iawn, y defed lleol ma sydd yn dod yma bob blwyddyn. Dwi'n meddwl bod yna 5,000 o defed yn cael ei cneifio yma yn ystod y 4 diwrnod o gneifio yma yn y sioe fawr. Felly da ni'n symud at y bwcedi rwan y didol. Oes na faw yna fo, tynnu hwnnw i un bwced. Roedd y gwlân ma'n gran yn bwced arall. Chydig iawn i ddewis rhwng y tair ma'r un o fryd, ond mae Gwlesni o Dinas Mawddwy i weld. A chydig bach ar y blaen dwi'n edrych ydy wir Gwlân Jones sydd yn mynd â hi o ran amser. Chydig iawn i ddewis rhwng y tair ohonyn nhw a dweud y gwir. That concludes your novice.